Qab tiag. Qab tiag. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj txog ntawm Vaj Vias lawm yom, tuaj txog ntawm lawv lub zos dab tsi, lawv coj tso Maj Kiab lawm na, nce roob nce hav qhov no puag saum no, puag saum no yom. Taw tim no ces yog Maj Kiab na. Peb tab tom los, peb tab tom yuav los noj Maj Kiab ntawm no yom. Hnub no lawv tuaj ib tsheb thiab, ho di peb tuaj thiab lawv tuaj thiab ces peb coob coob peb tuaj noj Maj Kiab na. Maj Kiab os, qhov no yog qhov lawv tso rau neeg noj na. Cov qis hauv no ces yus ncav ces yus twb de de lawm. Txiv qaus, Maj Kiab lawm, noj xom xom de kiag no noj mas thiaj qab. Tuaj noj mas tuaj noj tiag tiag li yom cov no. Caij tsheb hoo dais tuaj noj na. Kuv coj nej mus saib na, tes cov txiv no ntxim qab npaum li cas yom. Ces no tsis tshua ncw lawm yom. Tuaj noj Maj Kiab na. Twb txog ntawm no ces tsis muaj xam nyas yom. Tsis muaj xam nyas ces laib tso video li no xwb na, laib thaij video lawm xwb yom. Ntxim qab tshaj plaws li lawm. Nyaib Maj Kiab. Maj Kiab li ntxim qab ho lawm, nej ntsia seb. Tej lub tej lub tej lub loj li no ho. Ni nyaib. Maj Kiab ntxim qab tshaj plaws li lawm. Ub, lawv de cov pov ntau no tiag. Ob lub no nws tseem ntsuab yom. Lawv Maj Kiab mas thiaj txawj ntau tiag tiag li os. No ne, Maj Kiab ntau tshaj plaws. Leej twg tsis tau tuaj na tuaj na. Tib cov Maj Kiab li ntxim qab ho lawm. No na. Ib los no ces yog 10 phav xwb na, pem no na yom. Ib los ces yog 10 phav kij os, yog tias tau ib tug neeg no ces 15 phav yom. Lub xoom no lawv cog tau 3 phav tsob nyob rau tus tswv no yom. Koj paub tias muaj ib co nws tseem nce roob nce hav nyob puag pem nws haj yam ntxim qab nyob rau zaj pem no lawm yom. Kuv muaj ib kab no, qhov no yog kos na, nws tsis yog txoos os. Txiv qaus uas ncw tshaj plaws li lawm. Ne, Maj Kiab. Tiam sis cov qis no ces nws tseem ntsuab tiam sis nws siav ces yog laib cov raug raug tshav puag saum no lawm yom. Cov saum no ces nws laib laib tshav na ces nws siav siab heev. Ne, no ne, Maj Kiab na, ntau tshaj plaws. Nws zoo nkauj tiag tiag li na, hnub no Paj Kub peb sawv daws tuaj noj txiv na. Leej twg tsis tau tuaj ces tuaj na, nyob Vaj Vias xwb. Ntxim qab tshaj plaws yom Paj Kub yom. Noj tsis taus li, wb tuaj pom ntau dhau. Tom no na, yus them 15 phav ces yus nyob ntawm yus noj yom, nyob ntawm yus noj, noj ywj siab na, yus de ces yus noj yus li yom. Koj paub cov Maj Kiab no lawv coj mus muag nram Vias Cas no ib los pab mas li 10 tawm phav thiab yom. Tiam sis mas nws zoo rau qhov tias yus tuaj de kiag li no noj ces nws qab qab tso saud lauj. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Los tom no kuv coj peb mus saib Maj Kiab no. Cov Maj Kiab ntawm no yom, ntxim qab heev li na. Tej lub no yom, Yus tuaj no ces yus de tej lub siab siab xwb os, cov niag ntsuab no ces nws me ntsis tseem qaub na yom. Ces yus de ces yus de tej lub siab siab tau, kuv mam li de ib lub na. Mam de ib lub os, seb kuv yuav de lub siav npaum li cas os. Ntxim qab tshaj plaws li lawm. Cov saum no na, ntag saum no thiaj li na. Lauj, koj nyob ko kuv dhia pab pawg os. Kuv dhia pab pawg ib lub. Nej saib kuv dhia lub saum no kuv yuav kuv txog. Lab kiag lauj. Wow, ntxim qab tshaj plaws li na. Kuv yuav tev xi kiag rau nej. Tsis qab tiag li, nws tsis zoo li cov nas vias yom, cov nas vias mas lawv muag ntev ntev na yom. Yog tias leej twg xav noj no los kuj hais tau na, kuv mam li hais kom tus me qhab loj no xa tuaj na. Ntxim qab tshaj plaws li os lawm. Yog tias leej twg xav noj ces tim toj tau rau kuv yom, kuv mam hais kom tus me qhab ntawm no xa rau nej na. Nws de xum xum na yom. Tsis qab tiag li os lawm. Nws de xum xum ces nws muab ntim ib kab taj ib kab taj ces nws xa tuaj yom. Nws xa hnub no ces tag kis yeej tau noj na, los nws yeej xum xum ces qab qab yom. Kuv noj rau nej saib na. Qab tiag li lawm. Ntsia kuv noj na, muaj COVID tiam sis peb tuaj lawm yom. Qab tiag tiag li lawm. Noj ywj siab ib leeg 15 phav, 15 phav pheej yig tshaj plaws li os. 15 phav koj noj tas cai yom, yeej noj tsis tau ntau mus cai tiam sis zoo rau qhov tias yus de kiag xum xum ces yus noj ha. Qab tiag tiag. Saib tej txiv no zoo nkauj tiag tiag, tej lub loj tiag tiag lawm. Qab tiag tiag. Lauj, tsob no mas ntxim qab heev yom. Ntxim qab tiag tiag tsob no. No ntxim qab tiag tiag li paj hmeib, qaum hmeib ntau tshaj plaws paj hmeib na. Ib pliag kuv de kiag no, de kiag no ha yom. Ntxim qab heev li os. Qab dhau. Kuv cia kuv plab, kuv tsis noj mov. Tag kis no kuv txawm tias kuv cia kuv plab tuaj ntim maj ceeb na. Qab tshaj plaws li lawm. Lub xuas ntawm no yog Hmoob cog na. Hmoob cog tau 3 phav tsob yom, 3 phav tsob maj ceeb na. Qab qab heev os. Kuv tuaj txog pem no kuv twb noj tag peb lub. Lawv ntshe tsis kuv plab yuav qaub thiab qab zib tag li os. Kuv noj kom tag kiag no nej saib. Noj huv tshaj plaws, ntawm qab tiag li lawm. Tsis tau noj cov maj ceeb qab tag mus no lawm. Maj ceeb no ntxim qab tshaj plaws li. Puas qab heev, koj puas tau saj? Qab tiag tiag, qab ko taw, qab xib taw, qab ti nkaus saum tiaj. Neb twb noj tag ib leeg tsawg lub lawm? Ib lub, kuv noj tag ob lub lawm. Koj ne noj puas qab heev? Qab plaws li. Qab tshaj plaws li yog koj noj tag tsawg lub lawm? Ob lub xwb. Noj tiag mas ntxim qab tag npaum no, nej paub tias peb tev cov tawv mas nws tsis qab tiag tiag li os. Ub, tej lub no nruj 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 ces tawg no, tsis yog lawv muab sau lej 05 rau no lawm as. Noj peb saib ho. Noj. Ub, neb kuj sib xeem noj. Yog, neb sib xeem noj ho. Nws tsis xeem noj, nws twb noj tau es ntau dua. Noj tig tuaj lam no. Tsis xeem noj, nws twb sub noj tag. Nws tsis xeem nws twb tag ces kuv yuav nrog Lauj sib xeem thiab. Lauj noj nrawm Lauj tau thib ib os. Peb qhov kab tib kas nws twb xub noj tag ces nws twb tau ib phav kij os. Ua ntawd. Txav pem ntej no kuv thiaj pom. Ua ntawd na, twb xub noj tag nws twb tau ib phav. Kuv yuav sib xeem nrog Lauj tiam sis wb de ob lub tsum luaj ib yam. Neb leej twg yeej los? Tsis tau muaj twg noj yeej li puas yog? Leej twg yeej twb tau ib phav, kuv yog tus ntiav kiag. Ho leej twg tsis yeej twb them kuv os. Ok as. Tau loo los tsis tau loo? Puas tau loo os? Ne, koj thaij kuv nrog dab tsi ne, Lauj nkawd sib xeem na, saib leej twg yeej na. Tos nkawd noj kom tag qhov ntawd tso. Tsis au, noj pom hauv av. De koj kuj de a. Mus puag pem tas. Leej twg xub tag los? Nyab nti nyab swb. Nyab koj swb yog? Nyab swb lawm, nyab swb lawm, nyab poob ib phav rau Lauj. Ok, kuv nrog nkawd sib xeem. Pais peb de ho, peb de lub tsum luaj ib yam. Lub no tej zaum ntxim qab, lub no tej zaum qab. Lub no, Lauj koj ne? Kav liam, nyab lub loj, neb twg lub loj me kav liam. Peb yuav sib xeem noj npaj no. Tso peb nyob es qhov kom txhob es kub kub heev, qhov no poob kub heev. Ok, Lauj xaiv lub rau koj tsuag nyab wb npaj tes. Lawv tsw qab tshaj plaws li os. Tsw qab thiaj tam mog. Lub me tshaj plaws. Noj nraws yom, ntxim qab tiag li os. Ntxim qab tiag. Yog tsis nco qab muaj ib qho dab tsi so tes na yom, kom tes ho dub rau qhov cov maj kiab no nws dub dub na. Kuv mam nqa lub thoob dej nrad los rau nej ntxuav tes. Maj kiab txaij no. Ntxim qab tiag li ne, kuv lub cev plis ne. Ua, yus yuav nram tas laj yeej tsis tau noj cov ntxim qab thaj mus no li, npaj no yus tuaj txog lub xuam maj kiab no mas noj tiag lawm, kuv lub plab kuv tau noj tshais li coj tuaj noj cov no na. Sib xeem noj, leej twg noj tag es qeeb ces leej twg tau xiam nyiaj os. Xiam ib phav xwb, ib tsam nej tsis muab them kuv, kuv keej heev. Ib ob peb. Pab no sib xeem noj maj kiab na. Tsis pub nti tawm. Nti noob nti plhaws pov tseg hauv kua xwb. Ntsia nab koob me li na. No ntim lauj. Ua yuav dag noj heev tiag li os lawm. Nyab tag thooj txhij wb tsis laib them. Lauj them ib leeg ib phav wb. Yog. Ok, noj dua. Noj dua. Ntawm tsis tau nyoog swb nyab wb noj dua. Nyab wb noj ib leeg lub ntxiv nyab, nyab de. Tam no cov saum no kuv phawb puas laib. Tsis txog. Kav liam, kav liam, kav liam. Noj tom no. Nyab, koj puas noj? Ho, los wb sib xeem noj hov. Leej twg swb twg them ib phav. Kuv noj na, noj na, kuv noj nej saib. Qab tiag. Qab tiag, noj huv heev. Qab tiag li lawm. Los muab cov no. Tshem tawv me ntsis na. Kuv noj tag tsib lub na. Teeb cai noj tiag tiag, kuv noj tag ob lus. Heev npaum no. Kuv tsis xeem los no. Qab tiag lawm. Cov hnab nyiaj ne, cia tag tas. Nyob ntawm qab heev li. Lawv leej twg tsis tau noj ces tu siab li os. Qab tsis ib tag. De ntau ntau coj mus zom ua kua haus lawm. Xyov yuav ua cas laj siab li os, tso ib co nab kob ntxias txias mas xyov loj. Qab tiag tiag lawm. Tshav ntuj kub kub es pom tsis zoo li. Qab heev li. Los tom no tshav thiaj tsis kub koj. Ua siab ntev saib kuv noj kom tag na. Es nej saib nej puas los quab ncauj na. Ob tug no nyoos, ob tug no khiav mus, ob tug no zaum cov vos no, ob tug no swb, ob tug no. Lawv tuaj noj maj keeb no tiag tiag li kuv no mas thiaj tsim nyog tuaj na. Tuaj deb deb tuaj. Noj ces yeej tsis xav rua muag li qab dhau. Vim tias qi muag, qi muag no ces yus npam tes yus mloog los xaj lawm yom. Qab tiag tiag los. Tab. Ok. Peb tuaj txog ntawm lub xeev maj keeb no mas, maj keeb mas ntau tiag tiag li os, ua rau kuv lub plab ces tsaus ces noj tsis tau li os. Ntxim qab tshaj plaws li os. Li ngai, qhov twg los maj keeb li maj keeb xwb. Tam sim no ces kuv lub qhov muag ces maj keeb li maj keeb. Maj keeb ntau tiag tiag li lawm. Twb cov maj keeb daj daj tab tom ntxim qab, tsis tau muaj neeg tuaj noj kiag li na. Maj keeb ces ncw hna li nej pom no xwb yom. Twb cov daj daj xwb lawm, nyob saum no, nyob saum no. Ntxim qab, nws qis qis yom. Nws qis qis thiab, qis qis thiab. Ntxim qab tshaj plaws lawm, leej twg xav xav noj ces tuaj na, tiam sis me ntsis deb yom. Tuaj txog pem no tsis muaj xam nyas ne, laib xum tsis tau thaij video. No maj keeb no tag li lawm. Lawm peb tuaj txog pem lub xeev maj keeb no mas maj keeb ntau ntau, koj cia li lub xwm tau tias koj lub plab ces yog maj keeb li maj keeb. Kuv xam maj noj tag ho, ib ob peb plaub, noj tag plaub lub. Tuaj noj maj keeb na. Tuaj txog ntawm no ces tsis muaj xam nyas yom. Tsis muaj xam nyas ces laib tso video li no xwb na, laib thaij video lawm xwb yom. Ntxim qab tshaj plaws li lawm. Ngai, maj keeb. Maj keeb li ntxim qab ho lawm, nej ntsia seb. Tej lub tej lub tej lub loj li no ho. Ni ngai. Maj keeb ntxim qab tshaj plaws li lawm. Ub, lawv de cov pov ntau no tiag. Ob lub no nws tseem ntsuab yom. Lawv maj keeb mas thiaj txawj ntau tiag tiag li os. No ne, maj keeb ntau tshaj plaws. Leej twg tsis tau tuaj na tuaj na. Pib cov maj kiab li ntxim qab ho lawm no na. Ib los no ces yog 10 phav xwb na, pem no na yom. Ib los ces yog 10 phav kij os, yog tias tau ib tug neeg no ces 15 phav yom. Lub xoom no lawv cog tau 3 phav tsob nyob rau tus tswv no yom. Koj paub tias muaj ib co nws tseem nce roob nce hav nyob puag pem nws haj yam ntxim qab nyob rau zaj pem no lawm yom. Kuv muaj ib kab no, qhov no yog kos na, nws tsis yog txoom os. Txiv qaum uas ncw tshaj plaws li lawm. Ne, maj kiab. Tiam sis cov nqis no ces nws tseem ntsuab tiam sis nws siav ces yog laib cov raug raug tshav puag saum no lawm yom. Cov saum no ces nws laib laib tshav na ces nws siav siab heev. Ne, no ne, maj kiab na, ntau tshaj plaws. Nws zoo nkauj tiag tiag li na, hnub no pab kub peb sawv daws tuaj noj txiv na. Leej twg tsis tau tuaj ces tuaj na, nyob Vaj Vias xwb. Ntxim qab tshaj plaws yom pab kub yom. Noj tsis taus li, wb tuaj pom ntau dhau. Tom no na tsim nyog qhov tuaj deb deb nce nce toj tuaj. Tib co maj kiab es ntxim qab hab lawm. No mus. Nyob zoo lawm, tam sim no kuv de lawm ib co maj kiab ntxim qab no. Leej twg noj ces hais na, de xom xom thiab yom. No na, tsob nplooj no na. No ne, de tej no ne, tej no siav siav no ces de lawm de lawm xwb tiag. Maj kiab na, tuaj txog lawm, xoom maj kiab Vaj Vias na. Deb tiag tiag, tuaj nram Vaj Vias tuaj qhov no tuaj 2 xuab moos na, tuaj txog na. Yuav coj nej mus noj maj kiab na. Kuv tev lub maj kiab no nej noj saib puas qab. Kuv noj saib puas qab. Kuv noj saib puas qab. Puas qab phob? Qab kawg. Qab kawg yom, de xom xom noj no mas thiaj li. Qab tiag tiag. Tsis paub tias lwm tsob saib puas qab. Pais peb mus noj kiag lub xuam loj tshaj plaws. Tom no ces maj kiab li maj kiab. Cov no yog cov lawv de muag los? Tsob no los phov? Phov, neb tsis de, neb de cov zoo nkauj peb nqa peb noj nram tsev. Tsob ko tab tom qab. Es neb hais lawv de rau neb los? Tsham no ne, tsham no twb. Yoov los. Nqa mus nyab ua koj. Ces no muaj yoov heev, tso qhov muag heev. Tab tom de de txiv maj kiab na. Tsob no mas liab ploog tsob no. Koj puas nyiam noj cov txiv no thiab? Nyiam kawg los? Koj noj tag tsawg lub lawm? Ob lub xwb, koj tsis noj ntxiv los? Koj tsis noj ntxiv los? Qhia koj lub npe hauv no ha. Malis xeem dab tsi? Xeem Hmoob Lauj los? Koj kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Hoob ib los? Koj puas paub koj muaj tsawg xyoo lawm? Koj twb tsis paub thiab. Ub, koj siab siab es ntshe koj muaj li tsib xyoos rau xyoo lawm yom? Puas yog? Hnub no koj me mus dab tsi lawm? Koj me mus tab laj lawm es koj phob ne? Koj phob mus thauj khoom lawm. Es nej puas mus kawm ntawv hnub no na? Hnub no es cas koj ho tsis mus no? Twb kawm ntawv ne. Nej tsis laib pais? Cas nej ho tsis laib pais no? Nej phav los? Los yog koj phav xwb mas? Koj phav xwb, lawv tseem mus ho koj phav puas yog? Koj de puas laib txiv qaus na? Koj sim de ib lub rau kuv saib ho. De lub siav siav na. De lub siav siav tib plhaw tib plhaw na. De lub ko tib plhaw, ub, keej thiaj laib kiag sav. De mus ib ntsis koj me thiaj laib noj na. Xaiv cov loj loj liab liab de mas thiaj qab mas. Cov me zog me zog ces de cov tej lub loj ntxim qab ces de cov ko coj mus faj rau lawv cov nyob nram tsev. Nej xa kiag mus rau lawv los yog es nej faj mus rau lawv ho? Os los, muag tim tab laj Vaj Vias tim. Os, es puas muaj cov lub qhab tuaj toj ntawm nej na? Es yog nej xa, nej xa es pes mwj los yog pes los? Pes mwj no, ib mwj li cas? Os, laij li ko mas yog. Cov me ces laij raws mwj ces ib mwj 80, ho cov loj ces yog 100,000 yom. Ces xyoo no ces, ces xyoo no ces nej tsis muaj lub qhab coob puas yog muaj Covid na? Nyob deb zog phob yom. Nej twb cog tau tsawg xyoo os? Hais cog ho cog kiag no rau tam sim no. Es yog txi ne? Os yom, es ib xyoos no ntshe tau nyiaj ntau heev kab. Paub mas tau li cas? Xav liaj tus lej na. Los 100 tawm thiab los? Yom. Maj maij xum xum. Tam sim no ces tab tom de laib txiv na. Tej tsob thiaj qab xwb. Nce ntoo thiaj tau cov liab os. Wow. Thov koj ces tsheb. Txhib qab lawm. Nej yuav tau hlo no los? Maj kiab txom txom de kiag ntawm ntoo noj qab qab. Lawv leej twg yuav ces yuav, pheej pheej yig no ib lus 15 phav. Ib lus 15 phav na, de kiag ntawm ntoo na, leej twg yuav ces hais kuv mam li xa tuaj nej na. Ib lus 15 phav na, txiv qaum maib txiv qaum ntoo, xub xub de kiag ntawm tsob ntoo los xwb mas qab qab heev li os, lub loj lub me los muaj. Cov me zog ces laj qhav tees haj, ho cov loj zog loj zog no ces laj qhav tees haj na. Leej twg xav yuav, qhov tseeb tiag nws tus ntxhiab tsw qab dhau xwb lawm cov maj kiab no na. Tsw qab heev li os. Video laug ua tag lawm. Ua no dab laug nrog peb tuaj thiab na. Ua tam sim no ces noj maj kiab txaus ces los noj mov. Noj ib co nqaij npua teb no. Yog. Ab dai, hnub no koj tuaj sib puas lom zem thiab os. Koj noj tag tsawg lub txiv qaum na? Rau lub, wow. Kuv qhaj koj qhov nqis lawm. Doj hais phob los peb noj mov xwb. Puas tau peb twb hais li ntawd, kuv noj tag rau lub li ab dai hais, ub, tsis tau tsib lub. Doj muab taub dej ntxuav tes mas noj. Muaj kais los me. Ok, ok. Pais ntxuav tes noj mov. Dai no. Nyob zoo no mas. Kuv noj tsis tsawg lawm no mas. Peb mus saib tsis tsawg ho. Wow. Puas tas koj ua cas tsis tsawg ho poob nkauj loog nkauj loog? Koj tsis tib co ib teg ntxiv ho. Ub, tsis tsawg daj tiag tiag li sab. Muaj tsis tsawg daj tag mus no saud thiab yom. Lom zem tas tas. Phov noj tiag mas. Noj tag tsawg lub lawm? Ub, dag tiag. Noj tag 10 lub na has. Ub, tsim nyog lawm, ib tug 15 xwb. Koj noj tag 10 lub lawm, me koj ne? Koj tsis tau noj li, peb de noj mas. Ywg hnav saum tej taub hau no xwb os, xav lub twg siav ntxim qab ces de noj li xwb os. Phov tias phov noj tag 10 lub na, kuv noj tag soj, kuv noj tag ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub, kuv noj tag tsib lub, kuv noj tag tsib lub, kuv noj tag tsib lub os. Zaum ib me pliag kom plab txhob qaub qab qab zib mas rov qab noj dua.